Croeso unwaith eto I lolfa fi a diolch am ymuno ar sesiwn cadw heini. Gobeithio bod chi'n barod, neu gyd sydd angen yna chi heddi yw mop neu brwsh unrhyw beth gyda polyn. Iawn, a ni'n mynd I ganolbwyntio ar y coesau heddi. A be ni'n mynd I wneud yw dodi'r polyn ar un ochr a ni'n mynd I gamu mlaen. Nawr, wrth bod ni'n camu mlaen, mae'n bwysig ddim I blygu mlaen hefyd. Cadwch y corff yna yn syth. Iawn, y fron I fyny, y gen I fyny. A cerwch chi mor isio a beth sy'n gyffyrddus I chi wrth gwrs. Iawn, ni'n mynd I gamu yr un ochr a ble mae'r polyn. Wedyn ni, bydd ni'n newid i'r ochr arall a camu gyda'r gos yma. Mae'n rhoi bach fwy o sicrwydd I chi. Iawn, reit, newn ni 10 ar un ochr a 10 ar yr ochr arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Wedwch chi'r ochr arall. Iawn. Mae'n siŵr bod y cefn yn syth. Bant â ni unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un bach to, 10. Da iawn. Reit, y symudiad nesaf. Ni'n mynd I wneud squats, a tro yma, ni'n mynd I ddod i'r polyn yn y canol, coesau ar led, pengliniau tyma bach yn soft, bod chi'n plygu nhw tyma bach yn barod, a ni'n mynd I suddo lawr a nôl lan. Nawr wrth bod ni'n dod nôl lan, ni moyn gwthio'r cliniau yna ymlaen a tynhau cyrraedd penôl. Iawn, I wneud y symudiad yn fwy effeithiol. Newn ni 10, sai bach, ac 10 bach eto. Bant â ni, cadwch y cefn yn syth cofiwch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad ola. Coesau tyma bach ar led tro yma, a be fi moyn chi wneud yw dal y polyn un pen ar llall, a ni'n mynd I just plygu yn hanner a nôl lan. Iawn, so chi'n plygu eich pengliniau, mae'r coesau'n sefyll yn bron yn syth, a chi just yn plygu o'r cliniau a nôl lan, gan gadw'r cefnau yn syth yr holl amser. Iawn, na I ddangos I chi o'r ochr. Iawn. Lawr dros y pengliniau a nôl lan. Mae'r breichiau yn sefyll yn syth a'r coesau yn sefyll yn syth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni. Mae'r sesiwn wedi dod I ben. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir.